Enw fi di Dewi Evans, dwi'n 28 oed. Nes i astudio yn Ysgol Uwchradd Aberdedan a dwi'n gweithio fel fideograffydd llawn amser. Yr agwedd STEM mwyaf cysylltiedig dwi'n defnyddio yn y gyrfa yma ydy stwff fel technoleg, rili. O'r cameras wrth gwrs da ni'n defnyddio i'r goleuo pan da ni'n gwneud cyfweliadau efo pobl neu ffilmio fatha sets. A hefyd wrth gwrs cyfrifiadur da ni'n defnyddio i golygu efo peth. Felly mae STEM yn rili bwysig yn yr gyrfa yma oherwydd hebddo fo sy'n ni'n gallu neud o o gwbl. Oeddwn ni'n ffodus iawn i wybod beth ni eisiau gwneud fel gyrfa pan oeddwn ni'n ifanc. Pan oeddwn ni'n 13, dwi'n siŵr gysi gamra ar fy mhenblwydd a oeddwn ni wrth y modd jyst ffilmio stwff fatha partis teulu a sketches efo ffrindiau. Dwi'n rili lwcus rili bod fi wedi cario ymlaen efo'r breuddwyd na mewn ffordd a dwi wedi gallu gael swydd yno fo fel fideograffydd llawn amser. Felly nes i adael Ysgol Aberdedan ar ôl blwyddyn ar 10 ac am bod ni mor ffodus i wybod beth o'n i eisiau gwneud efo fy mwyd. Nes i straight i Coleg Menai i astudio cyfryngau am hynna. O hwnna'n cwrs rili gwych a nes i ddysgu lot ar hwnna, so hwnna'n ffantastig. Ar ôl y 2 flynedd pasio, nes i i Prifysgol Bangor i astudio ffilm am hynna am 2 flynedd arall. Y rheswm nes i dewis Prifysgol Bangor ydy y ffaith bod nhw yn cynnig y cwrs ffilm yma yn mor agos i adra. Oedd o'n gret bod ni'n gallu byw o adra tra ni'n astudio hyn a jyst trafeilio ar y bus bob dydd i Bangor. A nes i raddio o fyna'n 2012 a wedyn ni'n barod i mynd i chwilio am waith yn y cyfryngau. Dwi wrth y modd efo'r swydd yma, mae'n berffaith i mi. I mi'n bersonol dwi'n licio'r ffaith bod chi yn byth yn teimlo fatha bod chi wedi gorffan gwella chi. Mae'n bod tro rhywbeth newydd i ddysgu a pethau newydd i ddysgu trwy'r amser felly. Ond gyfle i fod yn creadigol trwy'r amser, mae yna gymaint stwff wahanol i chi wneud yn y swydd yma. Mae'n swydd rili hwyl weithio. Dwi'n cofio chydig o fisoedd yn ôl, oeddwn ni ffilmio cyfres i S4C am y Guinness World Record. A un o'r challenge oedd gynnyn nhw oedd 3 hogyn byta lava bread. Os ydych chi'n gwybod beth i lava bread, mae fatha rhyw bloc o marmite llys y llawer neb yn rili licio'r blas. Ac oedden ni'n gorfod ffilmio nhw byta fo, nathon nhw'n mynd trwy chwarter o rili, oedden nhw'n rili strictr iddo fo. 3, 2, 1, go! Come on, Rob! Come on, Rob! I am Rob. Oh my God! Yn bersonol, dwi'n iaith gyntaf Gymraeg a mae yna i mi lwyth o manteision o gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. So ni'n meddwl bod dros hanner gwaith dwi'n gynnal yn Gymraeg. A maen nhw yn licio'r ffaith bod fi'n siarad Gymraeg ac yn iaith Gymraeg gyntaf hefyd. Felly mae siarad Cymraeg a'r gallu gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn gallu bod yn manteisiol iawn. Yn enwedig yn yr ardal da ni'n byw yn hefyd. Just lwyth o practis i fewn. Pigwch fyny camera, mae ffôns yn mwy na digon da wan. A just gweithiwch ar eich crafft lle mewn ffordd. Defnyddiwch y we hefyd, mae yna lwyth o manylion ar y we ar sut i defnyddio stwff a sut i creu tapes o fideos gwahanol lle. So mae'r adnoddau yna iddo chi a mae jyst hollol i fyny chi defnyddio a chwilio amdano nhw.